Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ne'ebé akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Abitasaun no Rurál, Mariano Assanami Sabino, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, Prezidente Komisaun G trata asuntu Edukasaun, Juventude, Desportu no Kultura iha Parlamentu Nasionál, Armando dos Santos Lopes, fó pose ba manorin ne'ebé iha bolsa kandidatu ensinu báziku hamutuk 1413. Prezidente KFP Agostinho Letêncio de Deus dehan manorin tenke preparadu iha karreira foun no preparadu iha hanorin. La'ós de'it prepara iha momentu ita-boot sira hanorin. Ne'ebé dala ruma bá eskola, husu diretór eskola, ha'u hanorin iha loron saida? Ó hanorin iha segunda. Prontu. Segunda de'it mak marka prezensa iha eskola. Husi loron 22 fulan Janeiru to'o loron 6 fulan Fevereiru tinan 2026, Ministériu Edukasaun halo xamada ba bolsa kandidatu hodi husu sira-nia aseitasaun ho desizaun kolokasaun ministériu bazeia ba kuadru pesoál, nune'e husi xamada primeiru ba kandidatu 1181, iha na'in 92 maka rejeita. Tanba iha kandidatu barak maka rejeita, nune'e Ministériu Edukasaun kontinua halo tan segundu xamada ba lista rezerva bolsa kandidatu seluk ne'ebé sei iha hodi prenxe vaga 92 ne'ebé hetan rejeisaun iha primeira xamada. Nune'e kandidatu 55 mak aseita no 38 mak rejista. Lista finál ba pose no aseitasaun hamutuk manorin 1143, ne'ebé mak ingresa ba karreira dosente kompostu husi feto hamutuk 655 no mane 488. Ministériu Edukasaun hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika iha hela programa ida kona-ba kapasitasaun karakter atu hanorin muda atitude ba atitude funsionáriu públiku hodi serví Estadu, tanba edukasaun nu'udar buat importante ida ba nasaun, sein edukasaun labele iha transformasaun ba nasaun iha futuru.